Simón Bolívar, Isidoro Belzu, Gualberto Villarroel, Juan José Torres, Germán Busch, Lidia Gueiler, Carlos Mesa, Evo Morales. 195 maranxa, 74wa markasa irptapxatayna. Ukatxa. Kunjama? Paninikit warminxa? Kamsta kullaka? Saskayätawa, 195 maranxa, Qullasuyu markasaxa, pä kullakukiwa irpxarupxatayna. Bolivianxa Instituto Nacional de Estadística uksankirinakaxa, 50w sapa patakatx warminakax sapxiwa. Ukampirusa, chachanakakiw jilpach Qullasuyu markas irpirit sarnaqawayapxatayna. Ah, ukaruti democracia sapxi, jichhapachanxa, derechonakasaxa yäqatäxañapawa, ukhamaraki markasa apnaqasiñataki. Por una mayor inclusión de mujeres indígenas en espacios de poder. Akaxa, Centro de Desarrollo Integral de la Mujer Aymara amuyt'a CEDIMA, ukhamaraki participación informada en el proceso electoral, uksankirinakana iwxt'äwipawa.